phai kaham jotono je ani busa butui nai tongnai rona ang kaisa sago kaisa ko kusaro je anantonak basuki nak ni avatar najak borok ani oro gateman duijona nanai ang tei madogo tongjak nai borok duijona nanai mami songchar nai borok duijona nanai tei rangni kesia rangni manager hnoi duijona nanai total 16 jona nanai mane 8 betal asta lakshmi snagoi nanai burui 8 jona sala 8 jona nanai ang je joying ronai hongkangke rophadi hani bangai joto ani busabutino ang sakhlai tongo saronai kharonai thungprai sarvasudai ang ano asagoi phaika hongkangke nirogna ang sarogoi kharogoi tongnai omona ani rasmehel omona ani rasbhavan omona ani hira manik moktani nok ano asagoi phaika hongkangke ang sarogoi kharogoi tongnai nirogna jotono sakhlaigo ang buma ongoi hani bangai jotono phaika ham joto nai tongnai rona hachal safa ang tongnai rogno jotono khabai khubai khakaham yaphagoi bukhabai khusi khe khai nirogno sakhlaiwi tongo ang samang nangkha hongkangke ani oro phadi nok poribar ni busiwi betono ronai bahage kulo ya naigei ronai ang